Thank you very much, Chairperson, for this program. Sobse poila Isor ke dhanyabad di ase. Iman bhal din, iman dangor din, aru iman dangor program de punchibo para nimite. Aji morning ami aru ami laga entourage, Ireland laga deputy ambassador loi kene ami khan Kohima para shuru kurise. Tai kali Delhi para aise. Aru ami laga entourage te chairman kiman aru VIP kiman aise, Nagaland laga alag alag part para ahi kene ami khan Kohima te joma kuri kene Isor morom para ekku digdar napai kene ekdom smoothly Mon de punchia nimite Isor ke dhanyabad di ase. Aru yate believers khan ami khan nimite pratna kuri thaka nimite apni khan sob ke bi khushi aru thanks janai ase. Kali amar laga Chief Minister sahab ahi kene yate Mon laga Hornbill Festival inaugurate kurise. Aji ami khan international country partner loi kene yate Mon punchibo parise. Tai kali ahi kene apni khan logot tai laga bhabna bi share kurise, greetings bi dise. Hoile bi aji morning tai ami ke koise, apni khan jaise koile sob ke aru ami laga khushi, ami laga salam, aru ami laga thanks Mon aru Eastern manu ke janai dibi de, koi kene ami ke koa nimite CM laga behalf para etu khobor apni khan sob logot share kuri ase. Host for today's program, my good friend, Honorable MLA Mr. Mangkhao, advisors of the Government of Nagaland, including Mr. Kongam, Mr. Chingang, Honorable MLAs, Deputy Commissioner, Superintendent of Police, senior officers of the state government, President and members of Konyak Union, KNSK, representatives of civil society, my friends from the press and media, cultural ambassadors, not only from Mon district, but from different parts of the state and from outside Nagaland, most honorable chief guest for this program, Deputy Ambassador of Ireland, my good friend, Mr. Raymond Mullen, dignitaries, invitees, citizens of Mon and Eastern area, ladies and gentlemen. I bring greetings from the larger organizing committee of the Hornbill Festival to each and every one of you. I also welcome all our guests, our well-wishers, tourists, friends who have come to Mon, who have come to Nagaland to celebrate with us and to join us in these festivities. Especially to our international tourists and friends who have come and reached here. I know it is not easy to get here. I know it is difficult to get formalities cleared to reach Nagaland. We are so grateful. We are so glad that you came. We know it's difficult. The connectivity, the infrastructure, the roads make you burn calories. But we are so happy, so glad you came. On behalf of the organizing committee, on behalf of the citizens, I extend apologies and regrets for all the challenges and difficulties you will face. Please let us know the shortfalls we have so that we can improve them in the coming years. But if you have had a good experience, if you have made friends, if you've had a good time, please go tell the world. Come back with more friends, loved ones, family. Be our ambassadors. Tell good things about the Naga people to the outside world. Thank you so much for coming. Ami aji Mon te official program itu te participate kuribo aha nimite Ami nijor personal front te bi bishi khushi pai ase aru Isor ke dhanyabad di ase. Kile mane ami nimite Mon bi ekta special place ase, ami laga heart te, ami laga mind te. Amar family te maiki ekta he ase, ami laga didi. Itu tu Eastern manu aru Konyak ke dise de. Kile mane ami itu ekdom emotional lagi ase aji ahi kena amar Konyak brothers and sisters aru Eastern brothers and sisters laga beach te thaki kena enika Hornbill Festival mani thaka tu. Amar nijor khun, amar nijor bacha tu Eastern laga bacha ase aru Eastern laga daughter ase de koi kena sob ke janai di ase. Ami nijor bi Eastern manu ase koi kena ami sob te kot te jaise koile bi ami ekta enika bhabna ekta loi kena birai. Hornbill Festival ase, hoile bi every month, every week tu nahe, etu nimite nijor bhabna ekta duita share kuribole mon ase. Ami aji tu amar Deputy Ambassador Raymond sahab ke loi kena aise, escort kuri na aise. CM laga duty, government laga duty. Hoile bi organizing committee para ami ke bi ekbar kotha kuribi koi kena chance dia nimite thank you. Prepared tu thaka nai, hoile bi mon te ki ase, etu ekta duita share kuribo. Nagaland tu dangor state nohoi. India te saise koile one of the smallest states ase. Population bi Delhi, Bombay laga compare kurise koile ekta colony laga population nishina he ase. Kagos te 2 million nishina ase ami khan la population. Area saise koile 16 square kilometer nishina ase. Jaga bi choto, manu bi komti. Hoile bi Naga manu tu alag state nishina nohoi. Ami khan laga history ekta ase, ami khan la sopna ekta ase, ami khan laga ambition aru ami khan la aspiration ase. Etu sob Naga manu etu buke aru Naga laga sopna ase, to achieve real peace, genuine peace, respect and honor. Etu achieve kuribo nimite Naga manu sob contribution ase, sacrifice ase. Aji ami ahi kena ekta kotha kobole mon thaka tu, the contributions of the Eastern people, the sacrifices of the Eastern people have reached Nagaland where it is. Naga laga journey te, Naga laga adventure te, Naga laga history te, Eastern manu, Konyak manu laga equal and significant contribution ase. National movement te hoile bi, Naga statehood la journey te hoile bi, sob milai kene contribute kura nimite Naga tu iman tok punchise de. Eastern area, Mon district tu, Eastern manu, amar Eastern laga brothers and sisters tu backward nohoi. Backward manu nohoi. Jaga tu development tu he komjor ase, etu nimite backward term cholai. Naga society te sob tribe equal ase. Kun bi dangor nohoi, kun bi choto nohoi. Angami hobi, Ao hobi, Konyak hobi, Khiamniungan hobi, Sangtam hobi, Yimkhiung hobi, sob equal ase. Aru itu equality maintain kurile he Nagaland tu uthibo, Nagaland takat hobo, aru Nagaland tu rise hobo. Aji, hoi, ami bi understand kure ki na Eastern area tu backward ase. Development te komjori ase. Connectivity te manu nishina nohoi. Opportunities dusra tribe khan man napai. Itu correct kuribo lage. Itu realize kuribo lage. Dusra tribe khan bi, Naga society sob bi. Ami understand kure, amar Eastern brothers sisters khan Kohima te ahile, Dimapur te ahile, Chumukedima te ahile, tate laga development, tate laga infrastructure sai kene, hoi ek phene tu khushi pai hobola, Naga manu bi iman uthise koi kene, hoile bi ek phene tu mon bikhai do. Amahan la jaga te tu iman development nai, manu la jaga te tu iman hoise. I understand that. Hoile bi itu kun galti kile hoise, ami khan itu te dwell kuri thakise koile age na jabo. Itu past mistakes tu realize kuri kene, ki kurile age te tu etu correction kuribo, aru Eastern laga manu tu dusra tribe, dusra district logo bi equal te anibo, etu strategy, etu kotha kuri kene, mili kene, ekta rasta bisari kene age jabo lage. Moi age te koise, Naga manu tu choto ase, komti ase. Ami khan dusra logo compete kuribo gole, India logo compete kuribo gole, international area te manu logo compete kuribo gole, ami khan unite hobo lage. Kiman choto divide hobo, kiman division hobo, komjuri he hobo. India laga country tu 1.5 billion ase. World te India para aru dangor population nai. To ami khan tu yate division hoi thakise koile kinika manu logo compete kuribo? Naga tu unite hobo lage. Naga ekta hobo lage. But all Naga tribes must understand that we have to help the weaker sections. We have to help the backward regions to develop faster. Development te hobi, connectivity te hobi, employment te hobi, reservation te hobi, new approach, new strategy lobo lage. Eastern laga civil society, Eastern laga intellectuals, alag tribes khan buhi kene notun strategy banabo lage. Reservation ase, job reservation for Eastern. Hoile bi asol dukhia manu, asol bosti manu, etu reservation job pai ase na nai? Na privilege aru dhun khan he pai ase? Etu bi nijor ke question kuri kene, bosti manu nimite, backward regions nimite, etu khan laga bacha aru etu khan laga educated manu ke ki kurile opportunity create kuribo, etu ke employment dibo, etu strategy banai kene sob age jabo lage. The Eastern people, the culture, the heritage, and the history of the Eastern people are the shining stars of Naga society. We cannot divide. We have to unite more if Nagaland is to rise, if Nagaland is to succeed. The Konyak tribe is the biggest, if not one of the biggest tribes amongst the Nagas. You live here in Nagaland. Your people are across the international border in Myanmar, in Assam, in Arunachal Pradesh. We need these tribes. We need the Konyak tribe. We need the Eastern tribes to succeed, to achieve excellence so that Naga can rise. The forward tribes, the other districts must be compassionate, have empathy, and understand the fact that we have to make more sacrifices, more contributions, so that our Eastern people can rise together with us. This is my personal aspiration, and this is the appeal to all sections today that I make here in Mon. Thank you so much for the wonderful welcome you have given us. I hope that in the years to come, this Hornbill Festival will grow. Itu saal first time ase, age te KNSK president koise ki Kohima laga Hornbill tu 26 years hoise. Yate tu ami khan first time kuri ase. Hoile bi mon choto na kuribi. Chief Minister sahab, state government, aru yate MLA minister kiman ase, mili kene itu Hornbill Festival bi dangor kuribo. Itu saal amar laga Deputy Ambassador Ireland pra ahise. He has come from thousands of kilometers away across oceans to join you here today. His presence here today has internationalized the Hornbill leg of the Hornbill Festival, the Mon leg of the Hornbill Festival. We are grateful to him for coming, but I assure you that the organizing committee, with the support of the Chief Minister and the Tourism Minister, we will make efforts to make this festival grow bigger. But the aim of bringing this festival here, the aim of promoting tourism here in the eastern area, in the Mon district, is to create opportunities, is to create employment, so that the real beneficiaries of the tourism economy are the grassroots level and the stakeholders that make Nagaland so beautiful. Ami khan laga culture, ami khan la heritage, ami khan laga history nimite manu mohan ke sabole ahe. Itu Hornbill Festival laga pillar, itu Hornbill Festival laga foundation aru strength tu cultural troupes khan ase de. Bosti bosti khan pra aha khan ase. Itu dangor style dekha khan nohoi. Hoile bi ami khan laga culture, ami khan la history, ami khan laga tradition, itu sabo nimite ase. Itu laga richness nimite world sob yate ahibole mon ase. Itu nimite ami khan la culture protect kuribo, promote kuribo, aru etu ke preserve kuri kene world ke Naga laga new kahani, Naga laga bhal jinis, good stories, positive stories about Nagaland will be told through our culture, through the talents, through the capabilities of our youth. Hornbill Festival nimite world sob Nagaland ke jane. Itia tu Eastern area Mon te bi punchise, and we are grateful to the citizens of Mon. We are grateful to the citizens of the Eastern area for making this contribution. You make Nagaland so much more beautiful. You make Nagaland so much more attractive. Thank you for your contributions. God bless our land and people. Kuknalim.